80 genep lukisan masterpiece karya seniman Braga di Pamer Gentur tadi lelang poe minggu 13 Oktober 2024 di Malaga Resto Leluak Jalan Siliwangi Kota Bandung. Dina Prona Eta Lelang lukisan teh mengrupa wujud kehaat serta pangrojong balai lelang Bandung ke seniman lokal. lukisan-lukissan masterpiece karya seniman Bragaweg anu dipamerken Turta di Lelangpoi Ahad 12 Oktober 2024 di Malaga Resto Lelewak Jalan Siliwangi Kota Bandung Eteta pameran Turta lelang lukisan kalawan jejar and artistic and elegan Spa auction teh mangrupa rukun gawe antara PT Balai Lelang Bandung jeung Malaga Resto salahku wujud kepadulian. rojongka seniman lokal utamana di kota Bandung Di direktur operasional PT Bal Lelang Bandung priyan toko Sulistiawan nembraken geuswaktuna seni budaya piken ditembongkenka masyarakatreaa eta Braga Wede mangrupa salah sahiji komunitas Anu Kudu dibantu Turta dirojjong piken diwanuhken ke masyarakat kecara anu beda-beda memperkenalkan memperkaryakan karya-karya pelpis yang luar biasa masterpiece yang dengan skema lelang dengan cara baru kita pengen mencoba hybrid online dan offline kita pengen mengenalkan terutama kepada kalayak umum di Indonesia bahwa ini loh karya-karya pelukis ini dari Bragawek ini adalah salah satu contoh komunitas yang harus kita bantu kita dorong hmm. untuk menjadi diperkenalkan kalayak umum dengan cara yang berbeda karena Jeronnik itu salah seorang seniman Braragawe atau waweG jdno selamamet nembraken rasa syukur nakaeta kagiatan teh lantaran kacita ngaban tunnaer para seniman lokasi laku pelaku seni Dina ngajamin karya lukisan anu dilelang turta pamerken mangrupa hasil anu panghadenati para seniman Braragawe hmm, saya sudah lama teman-teman hmm. juga sama semuanya di, di atas rata-rata 10 tahun lah hmm. Uh, saya terbiasa dan berjalan di dunia seni, Bila terjual, bila betul-betul jadi finance, kita bisa berbuat sesuatu dengan teman-teman kita yang masih belajar, yang benar-benar masih proses, dan kita pun memberi informasi. Ning, ini, nih ini, kita punya rekanan, mereka mengangkat kita, kita jadi anak angkatnya dalam dunia. Uh, Eteta pameran jeung lelang T di lakonan secara offline jeung online anuna tawarken lukisan tim Timiti harga 1 juta tepi K45 juta. Dibiharap melewatan eta kagiatan T bisa ngirut minat generasi Ngora piken sarneksa iga ngaroong ngawawegan seni budaya lokal. Juanan Kurniawan, Bandung TV.